Okay, I was out for Mobi Akwa Kumasi online television. Sana who hey so was Zenith TV and a Panda TV our UK. And they if you that if you drew say dia assassin to see ya and Oba Kumasi online studio ha. No abetena se ne bisa ne nsam na ya toa ma ne wo wiase afa na nyina. Some lawyer make say the sia assassin to see ya watena so odi for Opatafour. Prophet ya mo akwa aba. Ajo benkesi. Odi for Opatafour. Ya batu abenti na na wa fita fefe sa no. Odi for na wo ha o ba pa. Kuma so online na odi si obi ni ba bi amoko. Obi afa no hotete pa. Bu program bi kwa wiye ya na. Engagement bi ya wedding bi ya ni ba bi ya. Odi for Opatafour. Oho efe. Aha, woman bi wada ma ko so baba manage wardrobe no. No, we da manage. If you dress so baba manage wardrobe. No, we da manage. On to be manage. I see. Only for Opatafour. Oho efe. After for prophet the see na trans there. Die we ye ba sisi a. Odi for Opatafour. Baby antokwade ndi asori e. Wona patade ndi asori enti ne afre odi for Opatafour. Ba ye bibre mu nimfu e. Wo se preteteku a ne ho bon watuduro. Brefi akura mpa okuchireku. Okata ba ku a wokufa ba ifu kuro. Wo sese do odu akomia okofuru kasemprebu asani a osi nonso ye so. Boafo kwatwi akwa wo hunu dom serie. Chireduma ko satia wodi huhumu kumu akotene. Na wan na metutu na yampia yi a. Odi for Opatafour the zenith of the heavens ministry no onu na awurade adum ni tumi se onfanyi nyame manti se baye ni obi di asie adwuma ho asem ayede ama wo bobra wo hu ano usika asem nkoyie adwadie ho nsem enkoyie wakwantu ho nkrata asem aye basa na wo pe hu mu ahode so aye awurade adwuma na wie ya eni odi for Opatafour enti sa kire wo so a friend wo 0540770896 ana 0206566150 odi for Opatafour otwadua mponya nkrumpo bekoso aye onyame ama na ko adi for so aye nokwafo Right now, share for your mama kwa baby. I'm saying America mama nyane ntiyano. The sia atnase asasini su sia enya atnase. Prophet Opatafour mo akwa baby. Odi for ejabo ejuada na enya duro abato na duru na we ansa na obeba mu no. Management wo fie ha. Okay. Mpayifo bi ayi asuchire se baby a wodi nyamesem aduru ne ensam a wodi abasasi so no. Okay. Ghana abato no yenim se wunim de ekɔ nyina yeye wo ha de oni ye di ho nkomo ba mframa mu de abusuafo wo se management yem fantu wonum se wo se o ka se first odidi bibia betudwa na wo de letter aba ema even security officers nyina de wo agim se yem pese ye de wodi wa no betum Ghana abato no wo se America de mu wa enti wo ka kura ya na nyehu na yeye ha de democracy na fe ne ye fefe ye nyini saa also why you know can tomfu ti empese ebeba beye sinto bi abetoye ho odi for say na akafa ho enkra aba no dani boy empayifo nyina asan yese me fanto onim ansa na ya ba election na ye kɔ no Addo na so yo me do we be as me chia Dubai for last week was my chia mo chia mo me anu mo ne me sisters am ye Muslims mo am ye Christians am wo Dubai Jordan for the Lebanon for nyina me chiamu nyina me do bia so yesi sabi nsu edo na ko ahinam na sabi o ti ayeti o muntini yeti ho sa enti se de o musipa no sa na ebe ye ne dia mo sabi o menyu obi a me bro foto so sa eda nya mo nko a me ankasa course aba me so no nya course ketwa papa esre you free US so okay ya na ekosi ya so election no ya mu peace how what shocks me political parties for do amukura sa jimu almost o mo pepre o pesa ba ba ka o de papa ba kokura de party ba ko papa unya de wano kapase maba enti de you free ya kra ya mpesa o ba so a man for your voice note man mu penfo nya sa asem ya me kan kam nim se
mamu pay we are say oh di for Opatafour some pay for dimachi pa no mo help anyam pay for ketwa program ketwa minim say said o mo kana misra wo matwe me ho afrim ahwe analysis o mo ye na o ko hye nkom na akọ party we so kura ye party we dia no we bi susu ada onya party o kanyame adwene it is said we have not come to understand what we meant by democracy. So sometimes, oh, Chirawajuna, nobody will question one corner. And he said, I'm paying for the foot, the crater, and letter. If you sending me emails, Mr. Mobile Johnny Diocaso, I've hit your advice, my dear to my trimming home. But he said, it's about Ghana. And I say, in Vienna, you could hear Papa. The secret thing in I want. But in one fight show mutu say. See some kind na you walk a form on your tribum near kum your home. Why now be dinner so? Sir. Ubi any who be na power now for pen sabi. Fasobia maso. Sa and so and now wo out fie no. So also ko kamoja tubu a now see we ni pamra power no oba. No kre mame ka se mi nkyerɛ say say our mind mu be ye de enu ntini ye say ye yi panyin bi o medi ye so no ma man mu nya ye de ne mu nya sunhwie ne ye to ayato na se ntokɔ ba obeda na wa mu ede no ayewo de be de no wanya sunhwie no watimi aton enti I believe say whether party A or party B omu nyina but I believe say necessary we say no more sign peace pact. Which is something I'm any aji obi aji atum say obey na afam de so be man sunjia dey mpanyifo ni nyina hia sensan obi anu o de paspas ay bia be ba and say we say you can say true prophecy we can say a power struggle but already an kan kire say ntokwa be dey ebesi manfo bibiri hye nkom say ntokwa be sini ade but already can say bia ni o kan say bia ni ho ebesi bia ntimi o ti say bia ni o betumi ama ntokwa ebesi ti asunjue nko a o kire wa adwena pa che ho nye debate anya ho na akoye na na adu picture na efe Mahama de nye fe anya ho na akoye Mahama de na efe na adu de nye fe uduru ho a de o pe no watim so na ko ba bia asunjue kwatena fi you are not part of the electorate on come on kan aba ho ntina e wo electoral officers for ni bibia ho no wo die ne say yes hwan na wo feel say o person o to man uduru ho a na de yes o ko be eno an wa wi party A or party B omu nyina your mind Ghana ma to aba e ko baby enyu asunjue at the end of the day e ba na yesiwe na we ni a waje atum no doubt no debate no menteme ho asibia walusu a walusu na mishro bia. All right, odi for Opatafour na busafo edru fiada say ya ye jemre na ya frɛ na ba studio ha na obeyi nsama no amaye mato odi for nka wo san hwɛ yen ɛwɔ Zenith TV, Panda TV. Prophet juada ya koto aba na ewie dia na nkae na ebrunya. Okay. Brunya no so ba ye baji ya ni kakra. Na ya wura afi fufuro nim. Na wo 31st, e wo sa afi na bas e kwa wie ye say mu nsem bebrebe. Okay. Prophet Opatafour be declare 31st, say 31st we ya wo be ye hu bi wi ase da. Okay. Prophet Opatafour dia na ma na da soro nko ase 31st ayako nyina. Oh, so medinka catch you say we are entering into a new decade. Na afini di obe wuram na ka di obe siesie wo wo di wura afini mu ewura afini mu na mfa nkonua nko wuram eno na me maji atum ho say yen Zenith for there sebe ye there no 31st night ye celebrate ade friends say it heights ama ma church mama kings yen symbol that night aye fish ma chiri wi ase nyina obi aye dey and that night na ye that bia eye surunku bia di siesie nipa te say ye hihye de wakọ san fie nkono ko de me no 31st we no menye bibiem kopim se fie nkono achi ana abaye na message next year de wonya ne sa the next year no it is what mean celebrating it is it's something unique a for Christopher as our research about it you get to know what I'm saying there it's something different
What I say? Until this year 31st, no dear. In fact, na a car do much idea. So be shan compare. Bon say yes. Where you diff wampa. And yet, dear Cocamasem, baby, or how quite is ye tea when one same ye no we are sabbing that be the mimi be that mini be so that. Men quana me ya sorry we answer my counseling. Men ya counseling we may ask sorry not the wakat remeno with a beshon come in ye be that. Ya sorry we answer my tenacity Tuesday no class I counseling. To measure come be a machine that. Indeed, 31st, no, last year it was about prophetic and healing, but this year, full deliverance service come. Oh, Jackra. To me, dear Binny, dear be too more. Mr. Fabra, no, maybe Jan and 31st, no woman, you say, you're now pay baby afa. Prophet Opatafour. No, men are maka. 31st, no, a baby, Munyan Gao. Yami Sano was in it. Monsieur, who be that? Ya kasa prophetica. Last year, man for who say ampa we see ampa. Cause see a way ne timishan or timishan. Enyaza o. Oh, last year. You say me yaza. I timishan ko. Ya ka di ensem koko obi fie. Koko de sie. Hwe de sie o. Ya bobo ya anya me kura de be hira o ka ho. Na o mpe we obedie. Teacher the first year one maybe the me pa cho. Oh, na say ne na unko 31st. Ko 31st way that na it has no kwa package no you different. And say na deliverance section you know. Deliverance section free wa and sana ya ba prophetic section. Oh, and na say na ehu bi da. And no na person who brief ye. Ma me kire wa de. Tete ho and the NT bi da. Okay. The deliverance ya kwa sorry da bi omboye bi. Okay. Prophetic o mo share enkom da bi a. Now it has be a dey abed ye NT bi mpani sam da. Okay. I won't say. You are down makoyemwa. Tete ho no. Tamani ye persecute saint for na ye a Christopher first no. Say wo hia obi a kwan ya be fa so hu say we ye Christoni because untimi hu say we Christoni. So oni ko din komo no ye Christoni ano ma chewa ku. Enti ye draw line ye bibi say na ye bibi say na intersect na look like fish. Okay. It is a Michiana me draw sa symbol the two form now so draw bia which means oh baby ekuo na me wonu mu na ofuri. Yes. Okay. And it has no it's an abbreviated form for something. What you saying to one more person me whole research no research no ICH THYS ICHTHYS. It has. Okay. Now it has now. It's an abbreviated form for the phrase be Lesos Christus Theos Sota. And no dear Kasano. Okay, a Greek word. As you say Lesos Christus ni as you say Jesus Christ. Theos this as you say Son of God. And as Sota ni say Savior. Oh, okay. The say Son of God Savior. Okay. Jesus Christ, the Son of God, Savior. Okay. And then as a children, sir, it has no. As a children. Yes. All right. I know now we yen 30. I know now me yen Jesus Christ, the Son of God, and yes Savior. You Jesus Christ will be your whole, but me the enemy kasafa Savior. I ajem kwano. That's all by Jackra. I know now make sure say yes you nipa. Okay. Near the swano amount, my channel kwan ya be fast wa benya sa symbol na ye fish na to symbol na ye fish and unya to ho unti ko say you unko say you when you waje awie nti ma cho say Jesus Christ symbol na fish na say nsano na wa ya kana na me kire ho no me kire odi obeye what you say nti eno ene ye ne 31st e dey so di pa no nipa bi oba me nsam bia 31st na bi akwala so kopim pay no so ya me ya ba no oh hu fit ni mu kura eno na me se wo hu me obedwane eso pamu fina di nya me wo wura nipa ni me na ya frem Opatafour me ka me ye me nya onye ene ye kure me die no what you say ti obi abai for kro ti mi ba obedwane odi onya tese tie ni o na obepa na ni o ma me wi egu aso dem ho mpo untimi o wo susun fin kro ti mi wura wo untimi ntena ho de me ya wa me nya obi a me dwa manumu am sa mo nya nhia munya hu Opatafour na kasa TC form ya this year na last year the na say no yet next year oh
last year the 31st they no dey say na no entertain they no nya ga yi me afa na me be service o afi na wo sha service yes we service odi for Opatafour chairman afi na me osi obi wo fi otimi ntwa mu obosha ho obi dwane ohu mi say ya ohu mi mpo no obi check nkasa Opatafour na nkwamu ba amuntu mbechew sa mbechew masa me sew me nkasa obi say me be se nipa ohu ni say masa na mitumi yo na mitumi ya dey edati ase me ton sa from o ma be ni nyina omra sorry na da challenge anya challenge obi amra sorry bra odi wa be abra sorry o si sunsum ni ho omra odi se nya mitumi ni ho na se nya mitumi ni ha de fa wo abosom ni nkuku nkakari ya de fa hia me so bonten 31st enya su bonten abosha sorry abosha su bonten de ya twam ya Bushen station wa de bra kan say de oba no can say Bushen station on kai na say the refi a number no and the screen and no afraid and I bet director no 31st we need the chama ya fe na odi for Opatafour afe na mo be o ba ya asole afe na Opatafour na nkasa eba sa o de be kan ne de na ye abedi akirefo afe na Opatafour na nkasa eba na odi ma be fa 2021 na 2021 no de me ye wiase no nipa bi de te o maso ma ye o mo chew odi for Opatafour and no person will say we ye wiase me heavens will come down sa na aka no de ane ye no ya adwene de me ye wiase 2021 inshira nko a ana me say me afa na me be kire mo say me ye ka say Opatafour so ye titie difo no ba ko afa na me be kire mo odifo kura me ye sunsum be kro Yesu ka say mi o se monim honhom kura wo mi mu what you say afa na me be kire mo say de nyame tumi sitie nya sa za na o mo ye impressive one man no me nye bi me nye bi da so we say first motion station ya kwato ya ba o e wie ya o de e twen o chairman many a from Opatafour and people be am say ni trim on kai say din me see 31st unya tim nkata wo me ba na o nine say ekikabo aya nyame huhum tie mu so e na e ba kikabo na me ka tiro so wontimi nhia de e ba no okay nyame huhum wo mu kura wontimi nhia de e ba no chairman to me na bi so oh masa na Mose no onye so Mose no odin bo hie nyame an hopo ni na kabo that day na bo say sa so Opatafour say no ote right as nti mano omofa fibroid ni nyina amra oba sai ale nyina famra o de fabra so say bi ni ho ni obi otimi yes ane ma na mu asu that day o operation ya na life da ohun bi da de fabra odi for Opatafour de fabra me no as I see the pressure about 20 pass me for pressure to some say nkrofo bi si Yesu bi anye real and na de and e de age atram si Yesu ye real na de na me hu say no kro Yesu ye real is all born wonders at na me hu say Kristo sumo no entitim pansam sa wo nyame tumi o da so ye adwuma ompa na ompe wanya Yesu nyame di papa ni na chi anu wanya dey ni wanya na 31st December wow hemi no jai enya num dwa o da bra they see a year last year 31st no and they mogu eno nkan obi oba bi ehu se de nkom hwe sitie eno cry entete ho no ne we na sa me nhye nkom me nhye nkom no nti 31st we ni de chairman de besi ni ehu me se wo timi nka sei se Opatafour ba amuntuma nche was awose bi gu so no be dwane odi for Opatafour me no di brebi 31st we meet on Afro brat 31st na sa dan it highs night ensenchene nyame beye den so no mani pama chairman nyame ma me nka sikiti be nchiro metio me nya better sa o metio odi for obi anim say we me nya bayira abrewajo what you say di nyame ya duma 31st no di bra me ya prophetic wom me say ye can say deliverance service now what they are in so no we am assess na ura 2021 mu amane na eba 2021 mu no ma yi wa film umbe obede okay there now ya ba den ye nyina ejiram
so what you say nyama me de be ye nyama nyina ni nyina afra brochira ye dey aba na ye wie minimum wie na ya ba code bi na ase ye nyane so ti sa so na be se me kire nipa na obi amra okay me twen obi right ye hwe code no so o say 333 yeah eno wo oye bi ade be ma ye eno so be boa ye eno so ka kakra fa ho on say 333 no madin ka be kire wie me say prophetic code na ye room next year 2021 ye Messiah na okay time we say makasa I keep on saying it about 2021 yes I keep on saying it and you know secret o me one e will code ye the birthday ye di room and at the highest near 3,333 okay what you say and I said 333 what you say and in the bia no on my or person what tena so no program sa o man no ho sika no de beba ababa begina odi ba begina okay what you say good and now odi begina ye wo oil bi oba your friend say Mary edi bi kogu Yesu na so a man tokane amane e to Judas Iscariot ene ye kan say Yesu entem Mary Magdalene de consider Yesu na ho ni bi no yes oh enu bi na wanya bi aba yes makra free Israel buch mu a che say oil no nya oil fon na oil na ye den odifo fada oil no ya ade a ye di sealing ni party ni o aya masofu bi na da say anointing oil ye evil ma blame tell the truth we have the real anointing oil there and your word sa bodge sabroso mu ni we eyanwa enu di eyanwa word say eyanwa di chikusu ye di but you like the case your anointing oil nyankopon kire ma ye wo what you say enu bibie I can say John chapter 12 verse 1 to 6 be na kan intena me kire o ma die bi sa oil ni bi and one show sa seed no bia me de ma okay what you say what be John 12 1 to 6 wase afei aka nansia na twam no adu so aka nansia na omu di twam afa hye Yesu ba Betania fa ko na Lazarus fa onyane no firi awu bia na Lazarus enyane ni firi awufuo mu no wono ana oto ne pono ho no mo to nhia mu senko sofu bia ye program no mo ye party man na Martha somoe ana Martha somoye na Lazarus there na oye won won no ete edidie no mu bako okay to aso ana Maria fa enwohwehwam ko ana Mary fa de ya enwohwehwam ko kronkron eye kronkron ne boye den karibuo baako ede karibuo say baako karibuo baako ana oye den ede be sera Yesu na ho ana ode be sera Yesu na ho na ode ni tinwi epepa na ode sera ne na ho na ode ni tinwi pepa ne na ho na enwunu hwam ye dem ho nyina ama na enwunu anointing oil no ode be gu Yesu na ne hwam nti e wo dem ho nyina ana na suafo no baako Judas Iscariot your friend Judas Iscariot aka say adenti na wanton enwohwehwam yi tie ni o dinari ahasa ansa code na say bia ha o say adenti na wanton oil na no nte oil we no one fa nyi say dinari ahasa 300 twaso na one fa mahiafo no one fa sa dinari ahasa no one fa mahiafo verse 6 what to say enye say odwene ahiafo ho and na Yesu be bo mo say asamu akwa we yaken Judas yaken enye say tie ni o odwene ahiafo ho enye say Judas Iscariot odwene ahiafo ho nti na o kasa ye nton fa koma ahiafo na mom ye oyifo na mom na Judas ye kromfo na okura kotokuo no tama no on na hwe collection bowl no so no na owiawia ye to collection na Judas awia odi gum no entira no awia bi nti enti ko ton saa denaria hasano ena ye ka de say odi be gu mu a enka ono awia okay twaso bacho 6 no ano okay twaso so what dem chon e don say ho no Judas na ankasa esan boko do no kira say 3 okay the say 3 we nam say 300 we say ahasa 300 which is 300 and the wenu aye 333 Amsterdam how the sika 333 Denmark 333 US 333 hey now wenu say ye ko wura afimu e den so anu be so ni pasutino ye wo code a wo be bo and na we am ekire mu ye mba ya ansa na wasende bu sika no
What you say? Oh, so over many penny code and son was One son was sending scar over here answer. Okay. What you say? Satan ni be dictate one fase. Okay. Obia nim say wiase ekeka ko wiase pempenso obia. Emu ade. Emu aye di na wiase say ye no eba. Etitwamu afase na ni he bedie no. What you say? Na nanu mi ni musuo bi ewo mu a na wo sanke ye. But on say ye boko ni ma Peter but emu asiesie na Yesu amfa anye den. Amano nti ayo na ye di be gu no so Yesu na ka wo say bi ka Judas. Say ayo kana nka nkonua ne no mi. Boni su so ye kromfo dada. What you say? Nka sa boni su na na ete ne so no. Nka be free yes, ko be nyu oje. Okay. By Yesu amoko na mfa mano no jaye but Judas will say there is something that we need to do which is 333. That is 300. What you say? Enomu ana yes ade ne de mawa. Ya gina onyame mu. Afei no ekwan etimi ye den. Ebie ma. Etru de ye den a ekwan ye den. Ebie ma. Tell me to say face no. I say afei enana chi no afei after 31st no enema bebre be dey ebesisi sabaye na bin town. Okay. Enti no na say wo eno na ye di gina ye di gina. Okay. Ati be Matthew 17:24 to 27. Matthew chapter 17. Okay. What you say? So Kofi Yampa. Matthew 17 verse 24 to 27. 24 to 27. Or say na oduru Capernaum no. Oduru Capernaum no. Ona wajije dwetebna efa to no. Okay. Eba Petro nchen. Okay. Eba ka say mo chechefo no entua eto no ana. Or say otua na oba fie no. Yesu di ka bisa no say. Yesu di ka bisa no say. Simon. Odwene ho say. Odwene ho say. Ehemfo ho na asase so fo ahemfo jeje adwade ana eto no. Okay. Na woma ho ana se nanafo ho. Okay. Na obua se nanafo ho no. Okay. Yesu ka kire no se ene na ema no de won ho. Okay. Na so se de be na yare nti won sitiduanti. Okay. Ko empoano ko to kompoano ha de hiam no kompoano ko yede ekokoto dura na koto dura na pata obedi kan no apata fish na obedi kan no so obie nanumu a obehu dwete bana bi wom ano na fakoma na fantua eto no ano na fakona koton na emfa bi ntua no kura panyini bi a wo hwe mi bia na banyansafo bi anim se sa utam dade eye dra hook no na the two so ma fish me ba be fa this e bibi ye dey enti wonam no e wo hefa wo dia to nsuo no mu a ye di koyi fish a gold. This is a miracle. Okay. Unya miracle. Unya se onyankobo because Yesu kura ho akyere no. Ho akyere na e wo sikemu an ho kyere no. Wo se dia ye ne de. Also bow wonders. Wonya bi di. Okay. Eto de bia wo se adwuma no ye fa wo nya sa de aduro na eden. Sika bi loan bi a wo hwehwe no. I see a dim man. Ya farmer wa de ekona no eden. The way obi agi usika on person obetua no. I was what the man wa farmer wa de aduro no eden. Ya di wa japade bi afiri nsam de aduro no. Se nyame nipa bi amamu a eden. E be firi de ya. E be firi sa eno na me kire. Se o de hook no e ba betu sansuo nim. Eye nkwa so bontim na emo. Wontimi mfa hook a ya dry sa betu fish bi a man na wayi no. Nti gisa odi bi so ano saa dia na ade be so ano no eno na ye 333 ana 3333 obu aye pam afiri adwuma de ye no se ya moawa in fact ahu ye be pam afiri adwuma ni what you say eno nti TBC kasa so na afi bo so no be so na ni sika ni pay o se ni ya tete adan ye kadada bi ni ya ni sika sa yes sika to I know na masino nyankopon nsemu nhira no wa kina me de Opatafour we na fa ye nipa ba ne nsini ye wo ya sunji what you say enti oil na Mary Magdalene odi for the last time ka say o de oil ne beba abusa for kuma so online television sa na o he Zenith TV me be odi for sa so na Panda TV o UK wo hwe ye odi for Opatafour na ayate no wabetena se o studio ha na fia da yi nsema no na oye no wo hye yo boss ne odi bi be wura studio ha me ahwe if Israel yo hu bi da ene ne yedi be 31st odi for Opatafour ya mo akwa ba bi oye na ba ebi ni eh unkwa ye di ehu o say ya pepe oye ni tini ye go enye oye kakraka bia o na we dey say spray obi say o de oye be che ayi kosua na we dey fenchi wetimi di ananti we ya chekusia
Where there say spray power. See ya netie. Odi for Opatafour. Then is a man back no. When ya papa. Odi for Opatafour. Say ya netie. Wow. When they are there 31st. When they do be abenya wa. We are see for now. No be code bi. No be code bi mama ni bi. Wow. No be code bi. I say ya. Oh yes. Say ye be ye ho adwuma. Ye be ye ho adwuma 14 days fasting. Okay. Na ye gina nipa. What you say? Nti wo hwe se de ni hwam sitie na. Oni for ma me fa me na de ni kura paaje. Ade ya kama kama. Nti we nye ade boni a me de be ma ode aka oni padua we. Ye nye no Ghana ba bi ye no Israel ba bi fro Engedi. We dey chere we dey o ba bia nu ha ye benya bi mi aba mahu sa de na fi papa we dey odi for Opatafour o mi ahu se onyame no kasa pa we ya na me we dey Ghana ha ye nye bibi se dey bi mi ha I say ni tini ye good da bibia ye good just a to one kura mi hu bi o Ghana hada enti o say we nya Central Market o ye ni mi se we dey mi di dance ye bi kuta me na so mawe aha me am say we dey Israel product e bi ni Ghana ha good me jitu we abusuya ko dumienu no obia wo ade a Yesu anyankopon ka so mo fan obia wo no oil wo menasi abusuya wo mo oil what you say na we ye Juda abusuya mfo ko mo oil ni na ye fi Juda abusuya okay the man ye mutimi use oil we bi ni free say Messiah no honhom be sane de a 2021 to sane de a hoye chi na mudi Messiah na chi good enti ono na ye na osi onu ni oil we nti hwe ho ahwe ho sesim bi bo ho hwe ho awo ahwe na kenkan hansi atro de Lion of the tribe of Judah what you say good and the way on say the star of David the star of David in the good oh okay na Judah mu ja chano oh yes na gina ye na ho na we ni de man ye fene say eye masre payimfo aduonu nan no omo nsam agina ye di akire what you say enti nipa bi o yusu sa o yi we bia no enti na enye common matomebo asina meye yere count fie nkro na enye so obi so obeka wato edin from 2021 to 2029 obi antimi fa anto ho enye ize sao odi for Opatafour so we dey say we uja the studio how wanya papa oh na ye kuta mu yi say asa ba pribia so ni yes oh enti say ya na oil ne tie enye oh say ya jetum e hu so ya bam she the candy pribia that ne do ni padom we menya bia egu ho obi obebo ni code bia menya bia man odi for Opatafour na code no this year na 31st ana ana free na ko yetimi ye de obeye ne say because kam bombe de agiba ko sesi a na bi unji so ko enu fie sika no a seed na mo de beye no de ode ne de be ba physical no ode seed ne ba aw say kisosuma kwantuo no sise ye tu kwan ko ye mbo sha asase so ndi ye mbo sha asase na ye tu kwan ko so tie ni o itio ebeduru mena bi no na nsu kom de yen ebeduru mena bi na kom de yen eno ne amane na ne namu no na urade ka asem bi kire Mose o ka kire Mose say onfa mana no bie e kan say Exodus chapter 16 verse 31 to 35 o say onfa mana na otoni bi enfa mu apamada ka ni na nsi wonye nkaye dum a wonto atoaso na wei ema aduane mfiri Israel mu da what you say enti ma pomada ka free Israel ba be duru me was special one ho a enye ketwa na ye 31st ba ko no okay we ye kesia omo e bad counseling omo oba bia na hu sa pomada ka kesia bi sia so the ark of the covenant kesia enu mu ena obi a oba bia di ni seed no ekoto enu ne de beto oh okay enti so the seed ni to mu a now realize the case ye be bomb some pie some days ansa ne yi seed no eno na ye nka ye dumu eta ho wonyame anim se wo ya je won nsam ade bi de ye agina ye de ama de se akwanto na utun se duru de tene a me ma pam ne me altar nkasa ma oh okay sa na tie what you say nti wo mo ntimi ma no mo abro kire de obeye no ena me kire no what you say
Time ayi ma me Exodus 16 verse 31 to 35 but 31 o say na Israel for frɛ aduane no mana. Okay, o frɛ aduane ne say mana to aso. So na etese wisa aba fitaa. Okay. Na me na ne de tese tatere a ewo mu. Good. Na Moses can say asema Awurade ahyɛ me ni. Tio asema Awurade akani. Mumfa ebi enhyɛ olonkama. Enfansie awon ntotoaso a eba mo akire no. What you say? Na wahunu aduane a mede me ma mudiye ewo ese no so ebra mi yi mu firi mizim asase no so. Okay. Na Moses ka kyerɛ Aaron say fa kuruwa bi na fa mana olonkama gum na fa si Awurade anim na won fansie mo awon totoaso mu. Said the Awurade share Moses no Aaron esi edi adanse apam adaka no anim say odi wisie. What you say? They see all the amount na ye nka ye dum onyame anim say we odifuo bi ba asase ni so ma ni nsam nsuo kuru anom say nhira bi wa odifu numa ni mu di a o se fata say o ye dey ye ma obi no ye ma obi. Okay. Ndile Yesu hia oba no oka che oba ne say on to nsuo ni bi ma no nom oba ne na o Samaria ni udi ni de apam be na me no wo se onim ni pa o sere nsuo nka be ma ni bi anom. What you say? And the way ni ade a me di be siesie ni pa ma. Okay. Me wo mre 31st no. Okay. Ebi mu kwa sorry pon 12 no way ba me kwa me pon. Oh they say to be 8. Na me pon no pa 12 mpo. Odi for Opatafour watch night or pon no pa 8. What you say? Me pon no pa 12 because one we free change we dey dom no ba na we dey me sat na 9 years a continue dey o se nyina nyamre ebeje. What you say? Enti e ade a manyamre me yakase obi nim fom a Opatafour nim fom me kire wade ne ma obi bia wasa wo widie mu na asiwie. Okay. Na yes ah die bar me pese meka na 2021 obete me nka eden ya January beba sisi a na true prophecy next month na true prophecy say ba out na obete wasum nsem na wonti bi da na obete. What you say? Enti mu a wonti mi man tie ni ye mu a muntimi ma no sa se country kro na wo so se 3,333 na abaye ana se 333 ya ufasika na tie ni ye ube ko to Psalm 51 quotation that so you saying Psalm 51 okay verse 1 down to 11 okay 51 1 to 11 Psalm 51 1 down to 11 the obey say obefa o seed no na fa o seed na no akonyame anim ada ye mercury tienie on the mercury day obekonyame anim 3 days mercury day obekonyame anim 3 days na de wo Psalm 51 eno na wo kobo ho mpaye sa mpaye wei enan asese ne bo edima e kan say Judas Iscariot no any man enso hu code e friend 333 na so anya nkwaje if say o kan say ko on ton fa nye dinari say asa now confirm Psalm 51 1 down to 11 o say David ahunu mpaibo David ahunu de ya mpaibo what the man John for ade a waye wo wiase nyinara I will set a defense so sra ho bon fa check afimu ba o say Nyankopon umi mabose ne wado eti umi mabose ne wado yesiti umobro hu na do so nti pepa memra to Awurade memra to bi amato bi apepa ohoro me hu free mamu no mu kra ohoro me hu efri ni ntontodie bia mu na prapra me hu free me boni mu prapra me hu owura me sere prapra me hu free me boni mu na ma hunu memra to no na wahu nim se wafom nyame wa boni a wahu nim na me boni so wo nim da na wo boni e wo nyame anim da wonko na mafom wo Awurade wonko na mafom wo na ma ye de eye wani su boni ma ye wo Awurade de eye wani su boni wodi bim wo kasa mu Awurade wodi bim awo kasa mu na ho ate Awurade ho te to aso hwe wo memu yom Awurade boni mu o asoro ba yiem na oda na boni mu na me nyisa me boni ni efi mu na wo na tie e na ode awowo hwe open okure me sa Awurade open okure na mahunu nyansa me ehuntayem Awurade mahunu nyansa ehunu se open na obetimi age me
fa adwira yi me ho bɔne awurade fa adwira yi me ho bɔne na me ho mfi na ho mfi dware me awurade dware me na me fita sɛ sukyerɛma na me nye fita sɛ sukyerɛma ma me nti anigye ne abotoyɛ mu awurade ma me nti anigye ne abotoyɛ mu nsɛm na me no mpɛ a wabubuo no adi ahurusie na wo no mpɛ de bia asɛm a yɛfrɛ wo Ghana yɛ kakyere wo abrochi na ɛtan na wo plot no yɛ agye esu afuo dana bu agu nkyɛ mu ayi sei wo baketo ne yare panyin yare wo tro exams wo ampaase ani basa nsɛm enti wo sire nyam ma wo nte asɛm de to aso yiwani firi me bɔne ho awurade yiwani firi me bɔne ho na pepa mamumu yo awurade pepa mamumu yo onyankopɔn ba akoma emu tie ma ba akoma emu tie ema me na yɛ honhom foforo ɛyɛ honhom konkro na yɛ honhom firi me so antumi mfiri wani mu ntwene awurade yɛ mesrɛw sɛ mantumi mfiri wani mu ntwene na enyi konkro yɛ honhom no enyi konkro yɛ honhom mfiri me so amen pa ya obeboni wo be start wo apesa wo yɛ code ni bia wo start ɛda yɛ mercury no wo wie ne 3 days wo wie a wo be send sika no wo seed no be send afa ɛyɛ Zenith ɛyɛ mobile money line a solid line so wo be send afa so wo send afa so a nipa cho why transaction na wie no we try screenshots as a receipt now they are sending now what they send I realize the case udi awo ye de wo ye de to wo ye nya country mu di nya passport di enya passport di e de wo say me de enka kofi say yes o say kofi no yes okay obi o so ye wo ni bia ye wo brada ye de utu wo bi bia wo papa nua ye frɛ ne ya ana obra ana Japan ni ye de wato no nebo udi na e frɛ na bana no di e sha daka mu na happen yes udi na e frɛ na bana no abana udi na e frɛ na bana no tie ni ye saa udi no ɛno na hia me na nya wo mapa nua na ye de ne frɛ no obi wɔ no mu a ye de tu obi nti saa nipa ni di na da so no ani di ni de ayira yasesa wo hye bere dada okay etu wa udi no ɛna wo de be send aka ho with transaction ID no ɛno ano no now the address and the location aka ho kwan ye be fa so a ye di we bi okay e be brew okay oh yeah na ya kire code ye be kire wo nsenkan a wasere bo ne fa cha wie abo code se nyame hu mobo no ye be kire wo nsenkan a ko nyame animu a wo be ka ti abrochefo nyina code abebo no ada ye mercury tie mercury day na be sha saa de na se be bom pa ya su agu nyame so mpa ye na ma kire on Psalm 51 be ko su agu nyame so fa akoma abubu ko nyame ne sere no hu mobo na de aye ne de wa mamu e be din asa we are sending seed na ma kire de waye dem kan no waye no e de ato aso mu amro Ghana ba wie na ba kire de on kan kire eno na we ni be ka won sa eno na ba ma odi ko ma kire de ko ka kire nyame a be nya nso ano oh okay audi aba top madaka nim e frame Opatafour mu amu ba ni nyina nso de o ba kire udi aguade white so be a white sheet A4 white sheet be ticket to anu atro udi e sa dakam na e hye seed no ho o be de pure white envelope mu we seed in share white envelope mu a na o di no e hye scan ho udi e sa dakam sra nkwa ye abusumdi no na fabra na no mi na wa kire ye ho adwuma ya abusumdi no ye ho adwuma 14 days na ye ho fasting no ye afiri so ye de be san ye man we na ya kire wade a fa kokoye ntimu amoba so amode mu CD brem no saa na etie prophet Opatafour da bushafo wa jemre 31st o kire yemu no odifo na se sia de wa papam na ketwa bi aka ye mercury ni saa no ma no jiso o kire yemu ka mercury day Wednesday mercury day Wednesday gone ya signal me say mercury mercury day Wednesday ni Wednesday wo apeso you code me Wednesday now shasi wo ye wia it is Wednesday Thursday Friday that's what we because empire na abebo no we ni code na start from mercury day to the mercury na be what you say it mercury no shasi o sno bon fa 3 days okay to ye wia o send ni match said ya jire wo na o de hu receipt ni odi na de send obi nti wa asem say si anso de wa biem obi nti bi ase ofra wo be yawo na anu aso I send voice note and that is all your voice note and then what 2 minutes voice note short where we now
handkerchief no de ombe ye nie 40 days handkerchief no yes and then I wie som no yes shira so ma ye tie nie mo a mo yusu bi ni nyina handkerchief no tie nie mo a mo yusu bi ni nyina no mo a mo kura me oil no fa oil ni som fa oil ni so handkerchief bi mu oil ni spray bi handkerchief okay na sorry ahomachi no miensa o sorry ahomachi no miensa akonya mi anim kosugu nyame so bo wasem a waka nyina abo no tofa su fa akoma abubu osugu nyame so wasem no na wi a anopa 9 tweja to wankinimu na hye 9 o'clock pay 9 na be hye no mesro country bi a wanya Ghana o Ghana be su Ghana 9 o US 9 UK 9 anopa so wanti mi anopa no na be kɔ adwuma de a anwumre 9 yetimi hye no no ahye batem pan ne de eye Addo 3 na me nya wanu asɛm no fa oyi ni bi som mo a wonni oyi ni bi susu na ma anyi zubi no ene o ka wa asɛm a eno ano no but oyi ni de ye nso ano now o ka wa asɛm su last empaibo edigusu wi a then anopa 9 and anwumre 9 no ahye no eno ano right now we for D4 Opatafour na ajemre chire yemu 40 days na ya dodo na send message fia handkerchief no ene ho akwankyere enya bedru prophet yamna na yeme ene send dey na yekoto aba enti bi chi obi bia yekoto aba enti ya nche kuru me chi obi bia na wo ka twa bi chi obi bia bomodin na code no yebi oye bia beboa wa fine wa anya ye wa wasam ende enya nhye do feel say weso ye bi na ma kire okwan abefa so aben Kristo asundwe nkan obi a nipa bia mososo amadi nkan send mo de dada no which means we be yes fasting no sorry we start to our prayers sa Mercury day no that Wednesday up to Friday no we okay now we are no idin o de address e be send me ma kire odi no bibia na odi e shada ka mi a metro gu ade white to akoto amada ka ni mu ama ma ye ho adwuma e de ama na mi shiro bia prophet Opatafour answer na abekon kwasiada is all was all fee kwasiada akai me kwasiada bra sorry na ampa ye bidwa kwasiada bra sorry so rehearse kakra body deliverance mi kakra for that first kwasiada omra sorry ana anya no kre momra o de bra sorry kwasiada bra sorry what you say I'm saying 31st msu we see me duobo 31st what temi nkasa mba na upebe bia fa ube dwane just like that I say ohunu na I don't know met na o say yeah ube je so anu I say na o say tefia mai we so tese me ba pe na udwane na wa nkombia me sha nkoma ma ube dwane wo o D4 Opatafour tinyame aduma Sunday bra church fankora ni nyina bra sorry bra na mompa ma na koto aba nyame aduma 31st so bo aho mi ko ina mitia akuadonko mitia madam nya ma mi akuadonko oh okay ada the party na wana say party no say oba showa so aso be mi aduane free onim di okay ka ya mla na ma me ka masem prophet Opatafour ma mi akuadonko say yentoma no ne yetoma no oba showa oba mi aduane free nse common ne ya ka ya common yo na wa nto amama mi akuadonko na wa ma power no wa ma aduane ni ne anum so free so a na dey na se utuma party bia na se come de wa nya no ne baba e odifo nya no abuja utuma party bi na utimi ntua oba utimi ntua light bear mami kama sam sa utuma political party bi na utimi ntua wacha be ni light bear nya no ya do ase so odifo so lo kokko home abuja for D4 Opatafour asase ni susia ana matene nka no ote ose kofi mi wa ha me anam di dwumadi no chia me so kofi ka twere na my ba say dia na the CEO atake over Danny boy ni tahu di no ene na doka so mo fra o giso ya da ma se di mbesi ha bye bye